Herkese selam arkadaşlar. Chibo Cafissimo marka kahve makinamız artık suyu buradan değil, buralardan akıtmaya başlamıştı. Bir problem olduğunu düşündüm. Tamiratını internette bir video ile buldum. Ben az önce tamir ettim ama çok kısa yolla anlatacağım. Şurada bir tırnak var. Burayı açıyorsunuz. Daha sonra şu parça elinize direkt tırnak yardımıyla ya da bıçağın kenarıyla şuradan alarak burayı açıyorsunuz. 4 adet vida ile karşılaşıyorsunuz. 4 adet vidayı açtıktan sonra bu parça çıkıyor ve içeride bir buraya gelen hortumun çıkmış olduğunu göreceksiniz. O hortumu tekrar takıp 4 vidayı kapatın, burayı kapatın ve alet tekrar çalışacaktır. Teşekkür ederim.